Le 2021, tukum i bulphuh mah om mah bangin ah lungdam kohkumte hong zawhpih Topa tungah lungdamna ko masa hang. Topa na thupha hong pia in ah pawlpi innkuan mimal kim sungah lungdam koh theih nading thu tampi tak om dingin ah hong lamen ing. Pawlkhat inn thak a nei zong om ding, mawtaw thak a nei zong om ding, gammi suahna a ngah zong om ding, Jesu Gumpa Topa a sang thakte zong om ding. Mah tawh, nasep thak hi zongin ah, a gualzawhna thak hi zongin ah, lungdam koh theih nading thu i ngaihsut tak ciangin ah tampi tak om kha ding hi. Kum khat in ah ni 365, aina, kal 52 omna sungah ngaihsun leng, i dam loh hun le i dam hun i ngaihsut tak ciangin ah, dam loh hun ni hunte om mah ta se leh i dam hun tamzaw tham hi. Amen. Ahi hang mihingte in ah i dam hun sangin ah kum khat ah khatvei khawng i cinat khawng, khatvei khawng i haksat khawng pen phawk ngaungau in ah, i nopsak hun, i dam hun, i lawhcin hun pen kimangngilh thei mawk hi a. Mah tawh, tua manin ah, i vekpi in ah dingto phot dih ni ei guai. Topa tungah lungdam kohna khat nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Nang tungah Topa hong piak thupha, nang tungah Topa hoihna thuphate sim dih hang a, Topa aw, 2021 sungah a lamdang in ah nong zawhpih manin ah ka lungdam hi ci ding hi hang. Huihpi hangin ah inn a sia zong om mah inteh, inn a siate kipuah thei kik a, Topa nuntakna pawlpi mite hong kemnate hangin ah Topa aw lungdam ko dih hi hang. Amen. I vekpi in ah tawmvei sung Topa tungah lungdam kohna khat nei khawm ni. Halleluiah, hama ka shirida mama mama mama. Topa ka Pasian, nangmah tungah lungdam lua ung ei Topa. Kum khat sung tawntung Topa nong ompih a, sepna, bawlna, hawhna, ciahna ka bangkim ah Topa, sih theihna, nat theihna, lauhuaina tawh Topa nong kipelhsak a, vantung thupha, leitung thupha, simzawh loh thupha, mit a muh in ah, khut a lawng in ah Topa, thupha namkim Topa, pawlpi mimal sungah Topa nong sansak manin ah nangmah tungah Topa lungdamna thute kong ko uh hi. Tukum sungin ah Topa inn thak nong pia, mawtaw thak nong pia, nasepna hoih pen thakte nong pia. O, tua bek tham lo in ah Topa Pasian, tanu tapa melhoih melte Topa nong sansak manin ah ka lung a dam uh hi. In tua bek tham lo Topa gammi suahna thuphate nong piak manin ah ka lung a dam hi. Jesu Gumpa Topa na sang thak mite Topa nong piak manin ah ka lung a dam uh hi. Nupa kiten zawh kum tampi tak a pha lungdam kohnate hi zongin, o, suahni lungdam kohnate hi zongin, o, innkuan in a cidamnate nong piak manin ah ka lung a dam hi. Naupangte sangkahnate ah Topa pilna, siamna, cidamna, ludamnate nong piak manin ah ka lung a dam uh hi. Pa Pasian, 2021 Topa bulphuhna om mah bangin ah Topa lungdam koh kum cih mah bangin ah lungdam kohnate Topa nangmah mai-ah a thakin ah kong lui kik uh hi. Nangman Topa hong sang ngiat ta in. Tuni ciang dong Topa nong kalsuanpihnate pawlpi mimal kim a ding kicing hi ci-in ah lungdamnate ko kawmin ka neih ka Topa Jesu min tawh thupha pia-in ah thu ka kingetsak hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na ne tu kik vo. Topa in ah mimal kim a thakin ah thupha hong pia hen. Hai leh, zani 25 mah tawh, 2021 Christmas te nuamtakin ah hong zawhpih. Kei a pen tuni Nipi ni kum thak lah tung nai lo deuh mah tawh, lungdam bawl a zo kum thak lah tung nai lo a laklawh laitaka kei tuni hong ding kha ing ah, laklawh sermon cih dih lah hi lo, laklawh Lai Siangtho mun cih bang lah om tuan sam lo ahih manin ah mah tawh, bangbang hi ta leh lungdamna, lungdam bawlna mah tawh tawmkhat a Topa kammal kikum khawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. Vung Lek in ah PowerPoint hong hihsak in ah, aman hong kap in cin maw. I theihtheihsa om mah bangin ah Lai Siangtho Isaiah a lian 9 a neu 6. Isaiah a lian 9 a neu 6 i muh leh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. I simkhiat i kammal, Topa kammalte i tan kim ciat Topa thakin thupha hong pia hen. A thulu dingin ah amah min pen ci-in ah vawh ni la, i theihtheihsa ahi hangin ah gen kikkik ni la, kiphawksak kikkik dingin ah tuni-in ah hong zawn nuam ing. Amah min pen bangteng ei ta, khatna Lamdang Thulakpa, nihna Vanglian Pasian, thumna Tawntungpa, lina Nopsakna Kumpi kici ding hi cih mah bangin ah tuni-in ah Jesu hong suahna sungah Pasian in Jesu hong suahna sungah na khempeuh kicinna tawh a kidim nuntakna le a min mahmah a na khempeuh kicin theih nadingin ah Pasian in ah a bawlsa hi. Pasian pen bang tawh kibang hiam cih leh laigelh siampa tawh kibang hi ci. Pasian pen bang tawh kibang lai hiam cih leh limsuaih siampa tawh kibang hi ci. Laigelh siam khat in ah a laibu bangci bangin ah kipan ding, a laizang ah bangci bangin ah guang ding, a simte i zaknop theih nading, a lunglut theih nadingin ah laigelh siamten hong gelh mah bangin a tawpna ciangin ah a kipatna le a tawpna thu hong kituak hi. Tua mah bangin a limsuaih siamte zong mah tawh a limsuaih khat uh pen a deihna, a gennop bulpi pen a lim in ah hong lakkhiat mah bangin ah Pasian kammal Lai Siangtho zong pen thuciam lui mah tawh Piancil a kipan Mangmuhna khempeuh pen Pasian in a Tapa Jesu Khrist hong pian nading, hong gupkhiat nading thu khempeuh pen tanglai kamsangte tungtawn panin ah gel suksuk, gel suksuk in ah a tawpna ciangin ah Topa Jesu hong suah a, hong khan a, hong sih dong a na khempeuh pen a kicingsa in ah Pasian gelna a om om hi. Amen. Tua bek tham lo Pasian pen limlak kineih siamte movie i et tak ciangin ah director tawh kibang hi ci mah ta. Tua munah tua hong piang ding, tua munah tua hong hihsak ding cih bang dan mah tawh. Nungak tangval ten Korea ka khawng en leu ci mah tawh. Muhnop mahmah theih nadingin ah hong vaihawm uh hi ve. Kimusak ziau henla, kingaisak ziau henla, kiteng ziau leh tom mahmah ding hi ziau khat hi napi in, ahi hang a ente lungsim a lak theih nadingin ah mah tawh, meileng khat Buddha statue a khawl lian, kongkhak kihong, lawmngaih nung hong pusuak lian, a kong khat panin a lawmngaihpa tum lian, kimu lo titihsak lian, cih ta paw le mah tawh. A ente lungsim pen ah kimusak ziau lel le cih dan in mah tawh. Amau director hi lel in ah kimusak lo ding, kitengsak lo ding. Mah tawh, ahi hang a ente lungsim ah a lak theihtheih nadingin ah a gel uh, a vaihawm uh director te i siamna ahih mah bangin ah Pasian zong na khempeuh ama gelna sungah om hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Min cih pen nakpi takin ah thupi hi. I pate, i pu i pate in ah min khawng mawk phuak het lo in ah deihna le ngimna le gelna le thu tampi tak ngaihsutna tawh min khawng hong phuak in min khawng hong vawh hi. Kei ka min bang Tuang Lian Khai mah tawh, Tuang gualtung tuang ngiat ding hi mawk ahi ve mah tawh. Lian maimai lo ding hi mawk ahi ve. Khai mi tungah om den ding cih bangin ah ka pi in tua bangin ah hong phuak hi. Ko innkuan sungah unau li pha in ah ka u penpen uh a min pen, ka pu pen Pu Sut Zam hi in ah, ka u penpen, ka u Tuang min pen Zam Thawn Tuang hi in ah, tua tak Australia Melbourne ah innkuan tawh teng in ah, ka papite hong gen tak ciangin ah ka u i min a pianna thu hong gen ahi ve. Bang hong gen hiam cih leh ka pa a neu lai in ah bawng cingin sakol khawng cingin ah gamlakah zalui lamah va cing thei zel hi ci. Tua leh ni khat a gan cinna panin ah a gan hong ciah in inn hong tungin a cingpa ka pa pen inn hong tung kik lo mawk ahi ve. Ka pu ka pite lamdang sa in bangci ding hiam ci-in ah lunghimawh in inn tung inn nuaite ka ko in u le nau sanggamte samin meilahte tawh hi zongin, lalcin tawh hi zongin ah, tawi in, zamte tawh tawi in ah, veng le paam teng khempeuh tawh zalui ah tuaksukin, ka pa i gancin theihna munah va pai-in ah, meilahte tawi-in, lalcinte tawi-in, zam tawh khuang tawh gingsakin ah ka pa min lo-in ah va zong ngeingai uh hi. Va zong, va zong, va zongin ah a tawpna ciang ka pa pen koi ah na om hiam cih leh amah pen Ciklag ah ka pa na na om hi ci. Tua leh ka pute muhna ka lai mawk peuhmah ci-in ah ka pa pen kaikhia in ah inn ah ciahpih in, tua sung tengah pen ka pa i gancinna gamlak ah, zalui lakah nakpi takah a ging ngaih thei penpen, a thawn thei penpen, a za thei penpen, a min kilo in zam kitum in ah khuang khong tak tum in ah ka pa na zong ngei uh ahih manin, ka pa'n zi hong neih tak ciang, ka u a gol penpen hong pian tak ciangin ah ka pu in sutzam ahih manin ah Zam Thawn Tuang ci-in ah na na phuak ahi ve. A deihna tampite lakah thawn. Ka pianna ka pa uh a neu lai-in ah mangin ah thawn lianga, nakpi tak ging ngaih lianga na na zong ngei uh ahih manin ah ka pa'n Zam Thawn Tuang ci-in ah a min na na phuak hi. Tua pen ko zong thei se lo-in ah ka papite in hong gen tak ciangin ah tua dan, tua dan hi, na pa pen tua dan a ahih manin ah na u Tuang pen tua bangin ah min a kiphuak hi cih thu hong gen tak ciangin ka laisai minte tungah khiatna tampi tak om hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu zong pen, amah min zong pen Jesu, Messiah, Gumpa, Honpa kici ding hi. Eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian kici ding hi cihnate Lai Siangtho Thak sungah a om mah bangin, Lai Siangtho Isaiah a lian 9 a neu 6na sungah zong pen amah min pen lamdang thulakpa hi ding hi. Vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpi kici ding hi cih mah bangin ah tuni-in ah Jesu min a ban a banin ah tuni-in ah kikumkhawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. Topa Jesu leitung hong pai theih nadingin, mihingte Pasian i ta i suah theih nadingin Pasian Tapa mihing hong suah loh phamawh hi. Tua manin ah Lai Siangtho ah i et tak ciangin ah Matthai in ah bang gen hiam cih leh, Jesu pen amah pen kumpi hi ci-in ah, amah pen king, kumpi ahihna Lai Siangtho lungdamna Matthai in ah nakpi taka kumpi ahihna na na gen hi. Marka in pen Jesu pen nasem mi, nasem lim la-in ah leitungah hong pai hi, servant hi cih bangin ah hong gelhkhia hi. Luka in pen Jesu pen Honpa, Savior, Gumpa, Tanpa hi ci-in ah hong gelhkhia hi. Johan in pen Pasian Tapa pen Son of God, Jesu pen Pasian Tapa hi cih bangin ah amaute i muhziate kigawm a hong gelhkhia thute na na om hi. Tua manin ah khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, lamdang thulakpa cih thu gen nuam ing ei. Lamdang ci sin vua leh, khatvei lai lamdang. Mangpau in ah wonderful. Khatvei lai wonderful. Lamdang hi mawk a mah tawh. Lamdang i cih bang hiam cih leh, pian ngeinate kana a piang nate pen lamdang nate hi ci. Piang ngei nate pen a piang ngei vive ahih manin ah lamdang kisa khol lo hi ve. Ahi hang lamdang i cih ciangin ah pian ngei kana hong pianna pen lamdang hi. Mite lamdang taktak hi kici hi. December ni 10, Friday zan, nai 1 le lang, zingsang nai 1 le lang pawl in ah American gamah tornado huihpi mun tuamtuam ah om om napi in, Kentucky Bowling Green sungah tung mengmeng lo, om ngei mengmeng lo thu khat hong pian tak ciangin mite lamdang kisa hi. Mah tawh, pawlkhatte kum 20 ka omna sungah, kum 10 ka om sungah, pawlkhatte kum 2 ka om sungah, cihzah dongin ah mah tawh, Bowling Green khua sungah pingpei tornado khatvei zong om ngei nai lo. Mah tawh, movie ah, video ah, mi gen, Oklahoma, OKC, Tulsa a kigente thu i zak ciang bek ahi ve. Nungak ko siate tawh DC ka pai lai uh a, Maryland a lawmte kiang hawh in ah, ka hawhna inn khat ah ka va hawh leh, innteknu in ah ka inn uh a thak a ka lak hi ci-in ah hong etsak in ci-in ah en in ah, a nuai ah basement ah ka va et tak ciangin ah golpi a gol ahi ve. A inn uh a tung pen gol khol lo napi in ah, a inn tunsa a nuai gol zaw lai ve. Hih pen bang dia kibawl hiam i cih tak ciangin ah, tornado huihpi pingpeite om tak ciangin ah, a nuai ah basement ah tumsuk ding, kibuhna shelter a kibawl hi cih khawng i muh tak ciangin ah ka lai tua dana huihpi khauh ding maw khawng kici kai ve ua maw. Ahi hang December ni 10 zingsang ah hong hih tak ciangin ah Sani ni zingsang ciangin ah ki-en ngeingai in ah mataw, inn lianpipi, inn hoihpipi, mataw mi tampi tak nuntakna huihpi in ah mut pai in ah sihna manna tawh siatna tampi tak a om tak ciangin ah ka lai lamdang ei kici ahi ve. Mataw Bowling Green News ahi zongin ah, USA i news ahi zongin ah kuamah hong theih ngei lo Bowling Green pen thang vangvang liang hi a. A hangin ah bang pian ngei lohna khat hong pian tak ciangin ah lamdang kisa mawk ahi ve. Mi khat khuadam mahmah phalbi laitaka puansuah, puansilh lo a puansuah a guaktangpi a lampi a hong pai valval le bang ci tam? Lamdang si hi pua. A man mah ding hiam mataw? Hih zah a khuadam, hih zah a puantung silhsilh lo a guaktangpi tawh hong pai ci-in ah mite in ah kici kha thei ding hi. Tuni-in ah zong Topa Jesu pen lamdang takpi mah hi. Amen. A lamdanna bang hiam cih leh a suah ma pekpek nangawn ah a suah zia ding, amah i khanggui a kizop zia ding, David suan panin ah Jesu hong pai ding a, amah pen numei le pasal khaici pan a hong piang ding hi lo a, amah pen Pasian Tapa hong kici ding a, leitung mite mawhna a puakhia ding pa hi a, Pasian min a thangsak, mite adingin ah hotkhiatna a lak pa hi ding hi ci-in ah Jesu pian ma pekpek in ah amah i pian nading thute na kigen khol khin hi. Isaiah in zong na gen hi, Micah in zong na gen hi, David in zong amah sung panin ah a piang zia dingte tung na gen ahih manin mihing khat pian ma nangawn ah a kigen khol pen Jesu bek mah hi. Hong suak tak ciangin ah a lamdangpi, mipilte in ah vantungah aksipi en kawmin amaute hong paina uh kibang lo uh hi. Nisuahna, nitumna, leilih leitaw panin amaute aksipi en kawma hong pai uh hi. Koi ah hong kituntuah uh hiam cih leh Jerusalem kumpi Herod inn ah hong kituntuah uh hi. Nang kua pan, nang kua haw pan cih bangin ah amaute a na kimeihset tawm uh hi pan ahi ve. A kithutuaksa hong pai hi peuhmah lo mataw. Khat panin ah kham tawh Topa Jesu hong bia hi. Tua pa pen amau hun lai-in ah India gamah kham hoih penpen pianna pen tua hun laitak in ah India gam panin ah kham hoih pen piang ahih manin ah hih pa pen India gam panin ah hih vantung aksipite etsiam na khat tai-ate siamte lak panin ah khat hi ding hi ci-in ah tua bangin ah gen uh hi. Khat pan pen paknamtui hong tawi ahih manin ah tua hun laitak in ah Persia gamah paknamtui a minthan mahmah laitak hi a, hih pa zong pen Persia gam pan hi kha ding hi ci. Khat pa lele ciang Myrrh hong tawi in tua hun laitakin ah Egypt gamah Pharaoh-te hi zongin ah hih pyramid-te a la, kumpite a si uh tak ciangin ah kum tampi tak a luang a pumpi uh a uih loh nading le a siat loh nadingin ah a kikepna in Myrrh paknamtui tawh kem hi ci. Tua ahih manin ah tua hun laitakin ah Egypt pan ah zong hi kha ding hi ci bangin ah ngaihsun uh hi ci. Kham hong tawina pen bang a deihna hiam cih leh tua hun laitakin ah kumpite kiang i hawh tak ciangin ah kumpite letsong i piak tak, a piak uh tak ciangin ah kham tawh na pia hi. Lai Siangtho lui sungah kumpi Solomon pen minthang mahmah, a vangliatna, a pilna, a hauhna pen minthang lua mahmah ahih manin ah Sheba kumpinun Solomon pilna hauhnate mu nuam za nuam ahih manin ah amah i gam panin a piang kham hoih pen deng tawi-in Solomon kumpi a kimuh tak ciangin ah kham tawh kumpipa letsong pia in Solomon i pilnate pen a pualamah ka zaknate sangin ah na pil zaw mawk ei, na hau zaw mawk ei ci-in ah Sheba kumpinun ah a gen mah bangin ah kham pen kumpi namte a kipiakna mun a kizat namte ahih manin ah Jesu pen kumpi hi ding hi ci-in ah limlakna in mipilte in hong pia uh hi. Nihna in ah paknamtui hong piakna pen tua hun laitakin ah siampite bekin ah paknamtui a kizang thei ve. Biakpiakna a lui uh tak ciangin ah siampite in paknamtui zang un ah biakpiakna ah nei uh ahih manin ah hih hong suak naungek pen siampi lian pen pa hi ding hi ci-in ah limlakna in ah amaute in ah paknamtui hong nei uh hi. Myrrh a kicih ciangin ah misite tungah a kizat paknamtui a kikepna khat hi-in ah, Jesu zong pen hong suang mah bangin amah zong hong si ding a, ama i mawhna hangin ah hong si ding hi lo a, leitung mite mawhna khempeuh pua a sihna hong thuakin, ahi hang sihna in len zo lo in ah, ni thum khit tak ciangin ah hong thokik ding hi cih limlakna in ah mipilte in ah van tawh letsong tawh hong biakpiaknate i muh tak ciangin, naupang a suak khat tua bangin ah biakpiakna pia cih pen tuni in ah Lai Siangtho bek tham lo, leitungah zong tua kimu lo ahih manin ah Jesu pen lamdang mawk hi. Amen. Amen. Sangkah lo hi napi in ah, synagogue a kicihna Jerusalem biakinn khawngah thu hong hilh tak ciangin ah, siampite, laitheite, Pharisee-te lamdang sa mawk hi ve. Hih pa thugente ngaisi un. Laitheite bangin, zaliante bangin, ukna neite bangin hih pa thu gen hi lo hiam ci-in ah a gen uh tak ciangin, Jesu pen sangkah hi cihna Lai Siangtho sungah a kigelh lian lo hang, amah pen pilna a kicing tawh hong pai manin ah, mite mai le Pasian mai-ah maipha ngahpa hong suak ahih manin lamdang takpi hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Misite hingsak kik, miphakte damsak kik, mittawte khua musak, khelpaite damsakin lam paisak hi. Vangliatna tawh tui tungah lam pai hi. Mi 5000 hong vak hi. Na lamdang tampi tak hong bawl hi. Leitungah Pasian a kici mi tampi tak om hi. Amaute in zong Jesu mah bangin ah thu hilh siam uh hi. Mi tampi tak in zong um in ah ama nung zong zui takpi uh hi. Na lamdang zong bawl uh hi. Hindu biaknate ah mah tawh, meihol a sa mahmah tung khawngah lam pai hithiat uh. Phim a gol mahmah pen hiah a biangah mah tawh dawt vangin ah hih lam pan a lakhia cih bang. Na lamdang tampi tak bawl thei uh hi, pasian dangte zong. Ahi hang pasian dangte i et tak ciangin ah amau zong hong si uh hi. Jesu zong hong si hi. Ahi hang a dang pasiante pen nungta kik, thokik, vangliatna tawh thokik in ah a nungzuite, a umte tungah kilang cih peuhmah om ngei lo ahih manin ah, Jesu pen sihna zo a hing kik a vantung ah kahto ziau hi lo a, nungzuite tungah ni 40 kilangin Thomas bang va lawng kha lai ahih manin ah, Pasian pen a nung taktak, a lamdang Pasian hi. Halleluiah. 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 Tua manin ah Pasian pen, Jesu pen nakpi takin ah lamdang hi ci-in ah tuni in ah hong gen nuam ing. Thulakpa ci sin vua leh, khatvei ci lai sin vua leh, Manglai ah counselor. Thulakpa i cih ciangin ah thuman thutak hong lakpa hi. Jesu pen counselor, consultant kici. Mah tawh, Kawlgam a dingin ah နိုင်ငံတော် အတိုင်ပင်ခံ pen nupi nu e ve mah tawh. နိုင်ငံတော် အတိုင်ပင်ခံ cih pen gambup i gamtat zia ding, bangci gamtat ding kei uh hiam, bangci dan a vaihawm ding kei hiam cih pen ဝန်ကြီး-te nangawn in ah amah kiangah va pai a, နိုင်ငံတော် အတိုင်ပင်ခံ nu kiangah thu va dot kul hi. Aman a gen bangbang, tua ci vo, tua ci vo, tua tawh kimu vo, tua dan a gamta vo cih ciangin ah a hih uh tak ciangin Kawlgam nuamsa in suakta in na khempeuh hong khantoh mah bangin ah, tuni in ah counselor, thulakpa ahi Jesu kiangah va pai a, i gamtat zia ding dan, i nuntak zia ding dan ama kiangah i va kupkippih uh nak leh aman thuman thutak hong lak ding hi. Amen. Amen. 2022 Topa bangci bangin ah gamta ding ka hiam? Bangci bangin ah kalsuan ding ka hiam? Topa aw, nangmah thulakpa na hih manin nangmah kong dong hi i cih ding kisam hi. Mangte in ah consultant ci-in ah mah tawh, ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ညက်, tuate pen khasum hoih mahmah ci se ve maw. Depression, lungkiatna a nei khat pen a lungpongmana a thahat kik theih nadingin ah counselor-te tawh va kimu in, bang hiam na haksatna, bang hiam na lungkiatna, a lungkiatna panin ah thathak khat a ngah kik theih nadingin ah kammal tawh tha pia in, tua bangin ah a semte pen consultant kici in ah, တိုင်ပင်, ဆွေးနွေးတိုင်ပင်, အတိုင်ပင်ခံ-te kici ve. Tuni in ah zong pen i om omna mun pan, i kalsuan zia ding i tel lohna mun panin ah tua lamlakpa tawh i kizop nak leh Topa na nuntakna, ka nuntakna a lamdang, san ngei loh thupha, pian ngei loh na lamdangte i nuntakna ah Topa in hong musak nuam hi. A mu ding zong a lamente hi hang ei. Halleluiah. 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 Tua manin ah khatvei lai-in ah Matthai a lian 19na sung i et tak ciangin Topa Jesu kiangah khangno sumhau tangval khat hong pai hi. Sia aw, nuntak tawntungna ngah theih nading lam hong lak in ci. Jesu in ah tangval kiangah bang gen hiam cih leh, nuntak tawntungna na ngah theih nadingin thukham na zui in ci. Aw, tua leh Topa aw, bang hiam tua thukhamte a cih ciangin ah, mi na that ken, numei tawh na mawh ken, mi neihsa na khu ken, zuau thu gen ken, na nu na pa zahtak inla, nang hong itte na veng na pamte na it kik in a cih tak ciangin ah tangval mihau pan, Topa aw, hih thukhamte pen ka neu a kipanin ah ka na zuihsa ahih manin ah a dang bang om lai ding hiam ci hi. Jesu et tak ciangin ah sumhau tangval no khat ahih manin ah, tua ahih leh pai inla na neihsate zuak inla mizawngte tungah huh in. Tua khit ciangin ah ka nung hong zui inla nuntak tawntungna na ngah ding hi a cih tak ciangin ah sumhau a neihsa zuak ding cih ngaihsut tak ciangin ah ut lo ahih manin a mai hingin Jesu kiang pan ah pusuak khia hi. Jesu in bang gen hiam cih a nungzuite kiangah, sumhau khat vantung gam a lut sangin ah phimbilvang sungah, Lai Siangtho pawlkhat ah saipi, pawlkhat ah kalaoh ci hi mah tawh. Phimbilvang sungah kalaoh khat khum leng baih zaw ding hi ci-in ah Topa Jesu in a na gente ve. Cihnopna in ah sumhaute vantung gam tung lo ding hi peuhmah lo mah tawh. Kei bang bel sumhau bang ngaihsut tung lo ding dan kai ve, a hau kai ciang maw. Tua manin ah sumhaute vantung gam tung lo ding cihna hi lo zaw a, hoih kisakna, kiphatsakna, kiliatsakna, hi kisakna lungsim peuhmah tawh vantung gam tung lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiang na gen hi. Tua leh Peter mah lunghimawh den in ah Topa kiang pai, Topa aw, kote in ah nangmah nung kong zui hi lo hiam? Ka nasepna, ka zi ka tate nusia in ah nangmah nung kong zui lo hiam? Kote in ah vantung ah bang thaman ngah ding ka hiam? A cih tak ciangin ah Topa Jesu in, mihing sep theih loh nate Pasian in sem thei hi. Keimah hangin na inn na lo, na zi na ta, na neihsa na lamsate nusia, kei nong zuihnate mawk suaksak lo ding a, vantung inn ah ka tun tak ciangin nungzui 12te note adingin ah thuphate 12 om ding a, note in ah na minamte uh kizui-in nam sawm le nam nih, Israel nam sawm le nam nihte tungah note in ah thu na khen ding uh hi. Thukhen za kong pia ding a, tua bek tham lo, kei nung nong zuih man un ah note in ah bang ngah ding na hi uh hiam a cih tak ciangin nuntak tawntungna zong na ngah ding uh hi ci lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu i up manin i neihsa, i lamsa, i nu i pa, i sanggam, khuapi tuipite nusia a Jesu nung i zuih manin ah Jesu in a zah 100 bek ci lo a nuntak tawntungna zong na ngah ding uh hi ci lai hi. Tua Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Amah pen thuman lampi hong lakpa ahih manin ah Johan lian 8 a neu 32na sungah, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Tapa in note hong suaktasak leh note a suak taktak na hi ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna thang panin ah note na suakta ding a, hoih lohna zongsanna panin ah note na suakta ding uh a, ci le sa lunggulhna panin ah na suakta ding uh a, tua Jesu in ah thuman lampi hong hilh ahih manin Johan lian 14 a neu 6na sungah Jesu in keimah lampi ka hi a, nuntakna zong ka hi a, kei hong suang lo peuhmah in ah kuamah Pa kiangah vantungah tung thei lo ding hi ci hi. Vantung tun theih nading Jesu in lampi hong hilh a, keimah in lampi, amah le amah a kici hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo Late 40 tang 5na sungah, Topa ka Pasian aw, na nasep a lamdangte le ko adingin ah na ngaihsutna tampi tak na phatsak a, kuamah dang tawh teh theih nading hi kei hi. Tuate pulakin gen ding hi leng gen zawh ding zong hi lo hi ci. Pasian i liatna, Pasian i Jesu i hong hilhna, thuman thutak hong laknate pen khuak i ngaihsut zawh ding nate leitungah om lo hi. Lamdang ngiat hi. Amen. Tua a lamdang Jesu a neite hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Nihna bang pai ding hiam cih leh vanglian Pasian. Ci sin vua leh. Khatvei ci lai sin vua leh, vanglian Pasian. Kikhop man tak ciangin ah tua nam li teng pen lut ngah sitsat a ciah ding. Khatna ah lamdang thulakpa vanglian Pasian. Ma, tua ciang hi ta maw. Mighty God ci-in ah Mangpau in ah gen mah bangin ah Pasian i hihna kicinna khempeuh pen Jesu hong pian tak ciangin ah Pasian in Jesu sungah kicinna khempeuh tawh a na piangsaksa hi. Vangliatna khempeuh tawh a na piangsaksa hi. Kolose a lian 2 a neu 9na sungah bang hang hiam cih leh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimin nei a ci mawk ahi ve. Jesu hong suahna pen Pasian i hihna khempeuh a kimin nei a ci hi. Kim ngiat mah tawh kisam lai. Pasian hih nadingin ah a kiteh tak ciangin ah tua mun san khat bel kisam lai cih bang om lo hi. Mah tawh vangliatna tawh a kidimsa in ah Pasian Jesu hong suak hi. Johan lian 1 neu 1na pan 4na sungah a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm hi. Tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian a na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a piangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak a tang hi ci. Cihnopna in ah leitung pian ma pekpek nangawn a Jesu pen Pasian tawh omkhawm a, tua Pasian Tapa Jesu pen leitung mite san theih nadingin ah thu bangin ah hong piangkhia hi ci. Piancil lian 1 neu 1na a kipat ci Pasian vantung le leitung a bawl hi cih sangin Johan lian 1 neu 1na sungah thu pen masa in a na omsa hi. Cihnopna in ah Jesu zong Pasian Tapa ahih manin ah vangliatna nei hi cihna thu a gen nuam hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Topa Jesu in ah na lamdang hong bawl tak ciangin vangliatna tawh hong bawl hi. Aw, dam lel mah ni cia cih bang hi lo hi. Mah tawh, aana neite, ukna za a neite mah bangin ah Pasian i tungah thu ngen hi. Topa aw, nangmah minthan na theih nadingin na tapa keimah tungah nangmah vangliatna hong kilangsak in cih bangin ah keimah min tawh suangin ah thu nong ngetna uh leh note ngetna khempeuh kong pia ding hi cih bangin ah vangliatna tawh kicing ahih manin ah amah min sungah Topa Pasian in na khempeuh a kicinsa a na koihsa hi mawk hi. Halleluiah. Thumna ah tawntungpa ci sin vua leh. Khatvei lai. Everlasting Father ci-in ah kimu hi. Isaiah 40 a neu 28na sungah thei nai lo, za nai lo na hi uh hiam? Topa pen tawntung Pasian hi a ci hi ve maw. A tawntung, a tawntung. Mangmuhna sungah Alpha le Omega, a kipatna lah ka hi a, a tawpna zong ka hi hi. Keimah a kuamah zong om lo ding a, kei khit nangawn ah zong kuamah om lo ding hi ci-in ah Pasian in amah le amah a kipulak mah bangin a Tapa Jesu tungah zong amah i hihna tawntung, tawntung, tawntung Pasian hihna pen Tapa Jesu min sungah a na guangsa hi. Late namba 103, tang 13na sungah, Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte tungah hehpihna lak hi ci. Tua manin ah Jesu pen hong piang vat, hong kilang vat, hong minthang hanan in ah tua khit ciangin mang cih bang hi lo hi. Titanic steamboat a kibawl laitakin ah engineering pan bang gen hiam cih leh, a bawl steamboat pen hoih cita, hoih to mahmah ding ci-a, amah khan a, a na bawl hi-in ah, deih lo pen in ah tui sungah tum mah ta se leh zong ni thum sung tum pak lo ding hi ci, tui tungah maw, vang in ah keh mah ta se, ni thum sung peuhmah tui tungah lam zo lai ding hi ci. Cihnopna in ah tumsuk pah lo ding amah khan hi ci ve. A tawpna Pasian mahmah in vantung panin ah a khe tawh tua Titanic steamboat hong siksuk phial zongin ah ka steamboat tum pak lo lai ding hi ci-in ah engineer pa in ah tua bangin ah amah i bawl steamboat pen kisakna tawh kampau in ah hong genkhia hi. A cihcih mah bangin ah hih England gam panin ah Liverpool panin ah hong pusuak in ah New York lamah hong pai tak ciangin tuikhal gopi hong taihkha in ni thum cih thadah nai 3 sungin ah a lamdang takin ah tua Titanic tinbaw pen tumsuk mawk hi. Leitungah mite na na a bawl uh tak ciangin ah a tawntung, a tawntung a mang ding nate na bawl uh hi. Tua pen hih Pasian a thei lo, Pasian a langpangte i pilna tawh a lam pen Titanic tinbaw hi. Kip lo hi. Ahi hang Pasian zahtakna tawh hong kilam, hong kilam tua Titanic khit ciangin a minthang khat hong om leuleu in tua tinbaw pen Doulos ci-in ah Pasian min vawhin tua tinbaw khat hong piang leuleu hi. Titanic hi a nau hi cih bangin ah kigen in tua Doulos tinbaw pen a sungah Pasian nasem missionary tampi tak pua in a sungah library Pasian thu tawh kisai lai khempeuh library gopipi khat koih in zuakin a en nuamte sim nuamte simsakin ah tua tinbaw tawh gam tampi tak sikin gam tuntun nam na khawlin laibu zuakin Pasian thu genin hong om uh tak ciangin tuni ciang dong tua tinbaw om lai hi. Tua tinbaw a sem Pasian thu gen khat pen thu midang hi lo a Doctor Zam Bawi na hi lai hi. Tua manin ah pilna tawh a kilam, kisakna tawh a kilam nate pen kip lo a, Pasian zahtakna tawh Pasian min vawh a, a sep a bawlna hong piang nate pen kip zaw thamtham ahih manin tuni-in ah zong Jesu zong pen hong kilang pah hanan a mite lawpsak ngeingai a tua khit ciang si-in a mangthang hi lo a, tuni ciang dong Pa i ziat lamah tu-in tua bek tham lo-in ah a nih veina lakkikna zong kong pai lai ding hi ci-in ah Johan sungah a gen mah bangin eite a om nading mun a na va bawlkholh hi a, eite khatvei hong na to kik lai ding hi. Halleluiah. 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 Tua Topa khut beng na pia dih ni ei. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A tawpna bang hiam cih leh nopsakna kumpi ci sin ua leh. Khatvei lai. Prince of Peace. Nopsakna kumpi. Tuni-in ah i nuntaknate sungah nopsakna thupha i neih ding kisam hi. En pen, ei le ei pen kimu nawn lo-in ah, i deih khat i ngah loh tak ciang, i deih bang hong pian loh tak ciangin ah nopsak ding zah kinuam kisa zo lo thei. US gam a hong tung nai lo mi tampi tak, lampi lamkal a om mi tampi tak ten ei pen hong eng mahmah uh hi. Khatvei gen lai ning, hih gam a tung nai lo lamkal a omte in ah ei pen hong eng mahmah uh hi. Tua manin ah nang le nang kimu inla, kei pen Pasian thupha hong piak kicing a, ka sungah nopsakna, kicinna thupha ngai ngei ci-a i lungkim theihna ka leh ei pen mi hamphate hi pah hi. Tua deih lai, tua deih lai, tua model latest te i kidemdem a leh nopsakna le lungkimna cih peuhmah om lo ding a, tawlin gimin ba-in eite om kha ding ahih manin ah tuni-in ah nang sungah nopsakna thupha om ta hen. Amen. Israel gam pen i theihtheihsa mah bangin ah amaute Egypt gam pan hong pusuakin gamlakah hong omin pemta, mi gam belin ah pemta in amaute hong vak kawkaw uh hi. Gam kician nei lo hi. Gamlakah hong vakin ah tuipuante hong bawlin ah tua a tuntunna munah hong khual hong zin uh hi. A tawpna ciangin ah Pasian thupha pia-in ah 1948 kum hong tun tak ciangin, 1948 kum May kha 14 ni hong tun tak ciangin ah amaute in ah gam khat hong ngah uh hi. Tua pen koi teng hiam cih leh Middle East, Palestine, milim biate i gam Palestine sungah Israel gam khat in ah amaute hong ding uh hi. 1948 May kha 14 ni in ah hong tangko khia hi. The state of Israel is born ci hi, ci hi ve maw. Israel gam pen hong suakkhia ta hi. Gam nei ta hi ung. Gam kip lo kip nei ta hi ung ci-in ah hong pulak khia uh hi. Hih bangin ah gam kip lo kip a na neih theih nadingin ah British te zong huh, American te zong huh hi. Hong pulak tak ciangin ah kuate haza hiam cih leh lukhu tuamte, mukngul sal neite hong heh pah uh in, hong kitomin Israel gam pen dopi ah hong do uh hi. Tuni ciang dong a gamah nopsakna nei nai lo hi. Bang hang? A gam uh kihaza hi. Egypt om hi, Lebanon om hi, Syria om hi, Iran om hi, Gaza om hi, Damascus om hi. A kim a pam ah gal vive tawh kidimin lungnopna cih pen amau nei thei ngei lo. Bang hun ciang gal hong piang tam, bang hun ciangin ah rocket te hong kikhah tam cih bangin ah lungkhamna patauhna vive tawh nungta ahih manin ah amau pen nopsakna kumpi a na lamen uh hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Messiah gumpa le honpa in sang loin, Jesu pen prophet kamsang khat uh hi cih bek a sang uh ahih manin ah amaute tuni ciang dong Pasian kiangah thu ngen hi. Messiah bang hun ciang hong pai ding hiam? Nopsakna kumpi bang hun ciang hong pai ding hiam? I gamah lauhuaina thau i thautang tawh kidim hi ci-a a na kiko uh hi. Pasian in thupha pia in a gam uh a neu mahmah hang pilna pia in, siamna pia in, Japan te i mipha zah le Israel te i mipha zah pen kilamdang mahmah hi. Leitung a pil pen i gen tak ciangin ah Japan te kigen hi. Nobel su hi zongin ah pahtawina tampi tak a ngah pen Japan te kisa kha thei hi ci. A taktakin ah mipha zah tawh kizui ah a pil le pahtawina a sang ngah pen a et uh tak ciangin Israel Judah te na hi mawk hi ci. Israel gamah a teng Judah mite sangin ah hih New York ah a teng Judah mite pen a gamah a teng sangin New York ah a teng pen tamzaw lai uh hi ci lai ve. A kigengen uh tak ciangin ah hih US ah mipil science lam hi zongin ah mihau tam pen kuate hiam cih leh Judah minamte hi ci lai ve. Pasian thupha piak cita pia. A veng a pamten suk cita su. Chauya sipue, Six Day War. Ni guk sung bekbek kikap. A langkhat ah gam 10 le gam khat kipawl. Amau Israel gam khat bek ding. Nisuahna nilu, leilu leitaw ah mite kithehthang. Tengka tawh vanleng tawh ki-om zihziah. Gam 10 le gam khat in ah huanin, huih huanin ah kikap ziahziah hi mah ta se leh Pasian in ompih in a gam uh neng mahmah, mi zong tawm mahmah hi ta leh Pasian in amau tungah gualzawhna na pia. Lamdang kisa lua. Ni 11 kido leuleu, zo thei mahmah lo. Nunglam in a Damascus tawh kikap ziahziah mah tawh vantungah mi bong pian banga, vantungah leng ziahziah mah tawh. Mi bong pian mah kisa kha thei mah tawh. Taunggyi khawngah mi bong pian tadin cut khawng ciangah kilawn dan hi peuhmah lo mah tawh. Rocket tawh kikap ziahziah hi mah ta se leh Pasian pilna pia manin ah rocket tawh kikap sin a phiat dong khat tawh lengsak in ah, puakhamsak in ah, a khuapi sung uh mipi omna a tun ma-in ah na khempeuh kisia mangin mipite kuamah sukha lo hi. A kigen uh tak ciangin ah Israel gam neng mahmah hi napi in ah bang tawh kibang hiam cih leh lukhu bangin ah a gam uh pen setna khempeuh tawh khuhcip hi ci lian ahi ve. Na khempeuh hong kikap zen leh tua pen thei lian in ah a phiat dong ci tawh lengkha tosak pah cih zah dongin ah Pasian ompih hi ci ve. Khatvei sia khat bang hiam cih leh hong kikap uh in ah a langkhat panin ah rocket tawh gap in ah cih nading thei nawn lo, hih theih nading om nawn lo hi ci ve. Tua leh a lamdangpi khat a bang hiam cih leh vantung panin ah meivom lawmpi khat hong kumsukin tua meivom lawmpi khat in ah a galte i kap rocket khat pen deihtakin vial in ah a tawh lamah Santuipi Dead Sea lamah leng, Mediterranean Sea lamah lengkhiasak hi ci mawk a. Tua tuipi sungah puakkhamsak hi ci. Pasian in a ompih a hiang nopsakna nei nai lo. Khatvei Israel-te galtek i a vanleng koihna ah va la ding ci-in ah kikumin zanin khatang lai-ah vai sawm hi ci ve. Syria-te in hong thei in ah hihte hong pai ding hi ci thei manin ah leilakah bom kam uh hi ci ve. Israel-te zong pen temta tawh kun kawmsa in ah pai in ah tua bomte lakhia ding, tua khit ciang a sungah lut ding, a galte sim ding ci-in ah a gel laitak in ah a lamdangpi khat bang piang hiam cih leh zanpi in ah huih temongdai mah tawh sandstorm khat, temongdai khat hong nung in ah minute 20 tang bang hong nung ahih manin ah a galten zong tua temongdai sungah om zo manin ah a bukna munah kibu in a om laitak in ah tua minute 20 sungah temongdai hong kipei kipei in ah bang hong piang hiam cih leh Israel-te i pai nading lampi ah a gal Syria-te i bom kam a kam khempeuh pen sehnel huihpi in mutkhia mang ahih manin ah a bomte hong dawk ziahziah hi ci mawk hi ve. Tuate pen lakhia ziauziau, lakhia ziauziau in ah pai in ah a galte khawng va zo uh hi ci. Cihnopna, Pasian in a ompih manin ah tuni ciang dong a galte khut sungah Pasian pia nai lo hi ve. Kila kiphasak mahmah uh hi ci lai ve maw taw. Kiphasak cita kiphasak a min a Pasian, Moses in Pasian kiang bang lungsim kham i namte hi ci ve maw taw. La kiphasak pah, la zong pil pah hi ci ve. Hih zah sehnel gamah bangci bangin ah singgahte, mete, mehgahte, tuute, keelte bangci bangin ah nungta zo hiam, kingaihsun zo lo hi ci ve. Pasian pilna pia in ah tuipuan tawh khuh in ah, maw taw, khaicite vawh in, apple, orange te, mete, mehgahte cingin a gamte uh nekkhop ding ciang bek a hau hi lo in ah, gamdang ah puakin, Europe ah puakin, Germany gam ah puakin ah, deihtak a sumzonna hoih mahmah nei uh hi ci. Tua manin ah Israel-te pen Pasian in a gup manin ah tuni ciang dong a gam uh gam khat in ah a na ding thei hi. Jesu in zong kamciam pia in, kei kong pai kik tak ciangin ah Jerusalem ah kong pai ding hi ci hi. Tua manin ah Jerusalem pen kituh in, Muslim ten zong amau zong ko a hi ci hi, Judah ten zong ko a hi ci in ah kituh in nisim in ah gal bekbek tawh kidim ahih manin ah lungkhamna tampi nei manin ah amaute nopsakna kumpi bang hun ciang ngah ding ka hiam ci a lunggulhna tawh a na tautau hi. Kawlgam pen 1948 bang ni ta, lulei ngah ni pen 1948, January 4. Maw taw, ei pen Israel-te sangin ah suahtakna independent a ngah masate ve. Ei pen January ni 4, amau pen May kha 14 ni ngah. I kum kibang hi. I khantoh zia dan kibang nawn lo hi. Pasian ompihna gam le Pasian ompih loh gam, na gam. Pasian min tawh a kivawh a kikalsuanna gam le Pasian min a om lohna gam i kalsuan zia, i nuntak zia dan pen ei gam a dingin ah Tanintharyi tai a meilam cia khong bek pha ding hi Israel gam pen. Tua pen a nop mahmah kham, namgimtui suang manpha a piang hi lo lai, sehnel gam sungah a nungta lai uh hi ve. Ahi hang Pasian in ompih manin ah tuni ciang dong amaute khangto ahih manin ah Pasian maipha ngah in mi tampi tak zong seuh in sa in, mipil misiam tourist tampi tak hawh in, kum khat in ah sumlutna tampi tak nei in ah a gam uh nopsa hi. Ahi hang Judah-te pen Jesu Messiah sang lo ahih manin ah amaute hun tawpna i tawpna ni hong tun tak ciangin gawltanna tawh Jesu a sang ding hi pan uh manin ah, kha lam khat pan ngaihsun leng hamsia uh, maw taw, lam khat ah ngaihsun leng Pasian ompih veve. Gal tampi a neih uh hangin ah Pasian ompihna hangin ah gualzo hi ci-in ah i muh mah bangin ah tuni i thugente kaikhawm kik leng. Khatna, nihna, thumna, lina, Jesu min i pulaknate om mah bangin ah tua nopsakna thupha na pawlpi mite tawh hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah.